Ti masakbayan ni Ilocano Radyo Drama, agdengdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti masakbayan. Ay na, makabannog talaga tagmalmalong magtrabaho. Apay, ada ka din napasama ki di opisina yo. Nagadutiin na si Kasok. Kasla jak amo no kasano amaramit ko ti amin na trabaho. Nariigat ti posisyon ko iti kumpanya. Amom lakay, masapol nga ipaayam mo't iti oras ti bagim. Saan apuro trabaho? Masapol mo matiin na. Amok day ta Cora. Ngam kasano? Nagado ti responsibilidad ko iti trabaho. Kabailam day ta. Nagado ti pampanunutak may papan iti trabaho. Diyak mo na makaturog iti nasimbang. Di padasam ti agrelax. Ala, ingka pa'y agina na. Siya kun ti makaamo amang isagana iti pangrabyan tayo kadagiti anak mo. Agyamanak ba ka ta? Sapay ko mga ruta makaturog ka na sayaat. Di mo pa'y ngamin pampanunutan ti maipapan iti trabahom. I-relax mo day ta panunot mo. Tinasayaat. Kabayatan nga urayan nyo ti maisagana amakan. Mapan ka pa iti sila dagiti anak mo. Ingka makibanding kadakwada. Ne, unyag pa iso niya Cora. Alaman nga ron, may kat-kat ti bannog ko nung makitkitak dagiti anak ta. Stephen, kumusta dagiti papaasikasokan ka? Okay mat boss. Iso na lang tadadagiti lugar anas ka na matutugan. Kasta ka di. Wan boss, panagkunagkat day tati makagapo. No apayabi mabati sales tayo ita a kwarter. Ano nga ro, tinaskan nga ramidan tayo. Ada ka din plano? Boss, kasapulan tayo ti kanayunan kan baro a diskarte. Tapno pumiksa ti sales tayo. Okay. Make it happen and keep me updated. Yes boss, I'll do my best. Ngamne, kita ta sana mabaybayan dagiti adday ti babaem. Isuda ngamin ti dakkel a katulungam. Sigurado na ita boss. Very good. Kita na ti masapol mo tapno agbalig iti planom. Kasapulak ti support tayo boss. Kang runaan na, budget. Awan parikot iti dayta. Basta siguraduam nga agkur iti planom. Aramidok ti amin nakabalak boss. Jacket ti mabainan kada kayo. Very good. Keep me posted, Stephen. Daddy, nagaduti inaramid mi ita iti school. Talaga? Anyang iti inaramid nyo? Daddy, nag-art class kami. Nagmayat. Anya mo tinaramid yo iti art class yo. In drawing mi dagiti paborito mi a lugar, mami. Kan, dagiti paborito mi nga ayop, mami. Wow, nagmayaten. Mabalin ka di ang makita dagiti drawing yo, anak? Sure, Daddy. Madamdama, ipakita min to kada kayo ka ni Mami. Ay na, excited ako na makakita. Sigurado ang napintas dagiti drawings yo. Ala, mangan kayo nga ruden. Sigurado ang mabisin kayon. Un, mami. Daddy, kaalaman ka man in school mi. Wan nga paiso, Daddy. Nagado ngamin dagiti activities mi. Anila ang mami ti mapmapan. Ngamin, busy ka kanay ti trabaho. Sana abali anak ko. Takanayo nakmat a present ka dagiti activities yo. Saan ka di? Un, mami. Ngam, umapal kami kadagiti classmates mi. Ngamin, kanay na present ti daddy kan mami da.
Iso ang nakaragragsak da school. Wan ngagpaiso, mami. Oray syakmat, umapalak ka dagiti classmates ko. Sana bala anak ko. Intun saan na busy ni daddy. Kanayon nakto na mapa ni school yo. Kaano nga data, daddy? Kanayon ka matabisi. Huwag nga rod. Basta tandaanan nyo, apat-patgan na kayo unay ni daddy yo. Para kada kayo matlaang, iso akanayon abisi ni daddy yo iti trabaho na. Husto ni mami yo anak ko. Hanggang di kagdanag. Aramidan ni daddy ti amin tapno saan to na kanayon abisi. Kat kanayon nakto mo na makapan ni school yo. Ha? Agpaiso, daddy? Excited ako na kanayon da kayo to na makita di school daddy. Na dati activities me. Promise ni daddy dahita kada kayo anak ko. Basta agadal kayo anaimbag. Cora, jak makaturog. Agka ka na ti mapampanunot ko. Anyamin ayati pampanunutam. Pampanunutok no kasano ang mabalansik ti oras ko kada kayo. Kaya ti trabaho. Maawatak no anya ti kayat mo asawan. Gapo ka di dayta ka dagiti nasao itay dagiti anak ta. Jak ilibak. Sa balitan ti panawan. Adun dagiti pagtanga saan na mapakpakadaan. Kasalangan ti naglabo sa pandemic. Ado ti sana mangipagarop ang mapasamak ti kasjay. Lakay. Kat tinasakit. Ado dagiti kamang ti pamilya akilat-latan na pimusay. Gapoy ti dadya akarkar na sakit. Gapoy ti napasamak a lockdown. Ado ti nariing iti kinapudno. Nga awan ti baknang. Awan ti marigrigat. Agpapada amin a tao iti dayda ka nito. Anya ti kayat mo asawan, Stephen? Tay kunada nga Ruden. Tunggal makariing tayo iti bigat. Agyaman tayo iti Diyos. Kat aramiden tayo dagiti nasken nga aramiden tayo. Tadi tayo amo na niya ti mapasamak ka dagiti masungad nga aldaw. Sana kinabaknang wano kwarta lang ti mang paragsak iti tao. No di kat ti panang ipakita iti panang ipatag ka dagiti patpat ganiti biyag. Isa kayat kayo nga ipaayan iti oras. Saan lang nga puro trabaho tininto narek. Ti napatag. Anda nakalasi na mausar ka dagiti masungad nga aldaw. No kasta ti kayat mo, masapol nga rin ngagpanunot ka iti wagas. Tapno maipaayam iti umno nga oras ti pamilyam. Nang runa dagiti anak mo. Talaga kasta ti kayat ko ang mapasamak. Gampang panunutok no kasano. Nagado ti responsibilidad ko iti kumpanya. Amom lakay, sobra-sobra ti mabirbiru kam para kada kami. Ngam ti sukat na kat ti kinaadumot ti responsibilidad mo iti trabahom. Iso ang maawanan ka iti oras para iti pamilyam. Dahita nga rod kat. Isa pang panunutog tagkisa iti oras ti trabaho. Kasano ang mapasamak na ita? Ti ultimo remedyo. Agpadimautak iti kumpanya. Tapno maksayan ti responsibilidad ko iti trabaho. Adakan ka no dahita ti amo masolusyon iti kayat mo ang mapasamak. Suportaran ka, anyaman ti kayat mo nga aramidan, Stephen. Dakkel ti sweldok iti kumpanya pagpapaayak man ng Emmy. Ngam ti kasukat na ket ti kaawan oras kon para iti pamilyak. Nabayag a pinampanunot ko day taabanag.
Nang runa idinapasamak ti pandemya. Dumakdak kalmatan dagiti anak mi. Iso masapul ama ipaayak idan iti quality time ako nada. Mano atawan mat nga daaklaeng iti uneg ti opisina. Makumikom iti trabaho kan awan oras ko para iti pamilyak. Amo tayo mat no kasano kapatag ti oras akaduam ti pamilyam. Kat bayat apang panunutag ti solusyon iti kayat ko ang mapasamak. Inaramid ko ti amin, tapno naragsak dagiti anak ko, tunggal agkikita kami, iti balay mi. Good morning anak ko. Onya, ready kayo na mapanidya school? Yes, Daddy. Ready kaming kanyading ko. When daddy? Di yung lipatan dagiti balon nyo na isagana kon. Yes, mami. When gayam daddy? Inton madamdama. Ag show and tell kami dya school. Agpaiso anak? Anyang iti ipakitam? Jay barotoy ka ngayintad mo kanyak daddy. Wow! Excited ako na makangigiti story, anak. Daddy, adagayang project may ti science. Mabalin na kadya tulungan inton madamdama? Sige, anak. Tulungan ka inton madamdama. Inton malpas ti work ni daddy, ha? Sige nga Rod, intay manganan. Mangan kayo iti ado, tapno at the energy yu di school. Kan oray si kamot Stephen, masapol nga agar mo sarka. Mami, daddy, mabalin ka din agbakasyon tayo, mat? Wan ngagpaiso, mapantayo ko mamot iti beach, Daddy. Mami. Talaga kaya ito agbakasyon, anak ko? Wan, Daddy, tapno makarelax ka mat. Kan, makapagbanding tayo. When nga, Rod? Mayat sa dayta nga idea yung agkabsat Masapul tayo mati break. Kakaiso na bakasyon nyo iti school. Malang Rod. Planwan tayo ti bakasyon tayo. Ang masapul nga agpakadaak pa iti boss ko, ha? Yehey! Excited kami, Daddy. Thank you, Daddy! Awalan yaman na anak ko. Kasapulan mo't ni Daddy tagina naman ipod iti work. Ay na, maragsakan na iti dayta plano yung aga-ama. Ngam kaano nga agbakasyon tayo? Cora, masapul ang makapagpakadaak pa ka ni boss. Ngam di ka agdanag. Sigurado ang makabakasyon tayo. Makapagbanding tayo asang kapamilya. Agyaman ak Stephen. Nabayag mo't nga minen aditay nakabakasyon asang kapamilya. Excuse me, boss. Mabalin kayo kada kasarita? Sure, Stephen. Boss, agfile ako may ti makalawa sa bakasyon ko. Tapno makadinak mo ti pamilyak. Makalawas. Nagatidugan, Stephen. Kan masiguradom ka di, awan room swap ko ti agdama proyekto? Yes, boss. Nabilin ko na naimbag ti team ko. Kasta ka di. Well, alaman lang. Patgaktikid daw mo, tama nga no-stressed ka matuna yan. Oh, thank you, boss. Talaga na patag kanyak dahito abakasyon nakadwak ti pamilyak. Well, family time is important, Stephen. It helps you stay balanced. Punta dahito, boss. Amok kami nakasapulan dakta anak ko. Mawatag. My family time has always kept me grounded. It's crucial.
But I know you'll come back refreshed and with a better perspective. It's good both for you and the company. Puno tayo ta, boss. I think this break will help me be more effective at work too. Absolutely. When you're happy at home, it reflects in your work. Agyaman na kitipan nakaawat yu, boss. Talagaan na patagday ti para kanya kaniti pamilyak. Of course, we'll need to remember why we work so hard. Family is a big part of that. Puno, boss. Isudat inspirasyon ko. Kahit ka masigurado nga adda kiti denada kadagiti napapateg agundaway. Well, enjoy your time off. Make lots of good memories, Stephen. Cora, ituloy kong tinapanunot ko a solusyon. Tapno may paayan kayo itinananay nga oras kadagiti anak ta. Anya nga day talakay. Agkisaya kiti oras ti trabaho. Tapno dado ti oras ko para kada kayo. Agpaiso? Sigurado kay ti dayta? Wen. Nagadong aminin tinaliwayak nga importante apagteng akadwa kayo. Maawatak. Ngam kasanon ti trabaho. Ag-step down na kiti posisyon ko. Dawati ka mabalin. Ag part-time aklaangan iti kumpanya. Saan ka nga tamay kawa iti kasta nga aramidam? Saan mat siguro? Basta tinapatag at ado ti oras ko kada kayo. Kaya nagpanunot tamot lang iti negosyo. Di na unay lamutan ti oras ta. Diyan agin enjoy ta lang arudan at dapay pamaster kanta. Sige, no day ti kayat mo. Kaya't kung amin na mabantayan di pa nagdakkel dagiti anak ta, Cora. Agyaman na kiti pa nagsakripisyon para iti pamilyata, Stephen. Amok akabailan ta daytoy. Husto ka. Basta agtinulong ta. Patpatken kayo unay a pamilyak. Idi nagkid daw iti bakasyon dagiti anak ko manang Emmy. Diya ko nagkadkad pay. Tanapanunot ko nga oportunidad daytoy tapno makapagbanding kami asang kapamilya. Adimi na aramid iti nabayag a panawen. Gapo iti pan nakakumikom ko iti trabaho. Nasingpet ti boss ko manang kat pinalubusan nakmat. Kat gapo iti day di a bakasyon. Nakarkaron a napanunot ko asaan laeng at trabaho kan kwarta tinapateg no di kat ti pamilya kan dagiti napateg a tao iti biag tayo. Inkonsiderak nga rod ti desisyon ko nga ag part-time laengan iti kumpanya a pagtrabahwak. Awan umasping iti nakita ka kinaragsak ti pamilyak iti day di a panagbakasyon mi manang Emmy. Kat agingga iti nakaawid kamin iti pagtaengan mi saan ang mabubos ti panagyaman dagiti anak ko. Agyaman kami ti bakasyon, Daddy. Nakaragragsak kami unay. Wan daddy, nagmayat ti ag beach. Naragragsak anak ko. Nakapagbabanding tayo. Nagragsak ti banding tayo. Masapol ang maulit to mananday jay. Ay katuan na, Cora. Kahit ko pa'y tagplano iti adu a bakasyon tayo. Wow! No kasta, mabalin tayo pa'y tagsubli tinapanan tayo, Daddy. Of course, anak.
Basta planuan tayo anaimbag. Thank you, Daddy. Ti importante, naragsak tayo asang kapamilya. Kat da ito ti ikarik kada kayo. Kanayon ton ang mapasamak ti kastoy. Ti kanayon na pa nagbakasyon tayo kadag iti lugar akayat yu apapanan, anak ko. Cora, anya nga tanong mga ipatakdar ta iti mini grocery iti bakante asular di tasango ti balay. Kasanon ti trabaho? Kasi iti nakunak idin, kasaritak ti boss ko, tapno ag part-time maklangan iti trabahok. Iti kasta, matulungan ka iti ipatakdar ta ang negosyo. Stephen, Kati pagsayatan ti napanunot ko ang negosyo, mabalin talat nga isara no at papanan tayo. Hanggang na dati maala tayo at tao ang pagtalkan ang maibati iti pwesto o di nasaysayat manen. umanugot nga tati boss mo iti pampanunutam. Panag ko nakit umanugot day jay. Nabayagan na nagkadkadwa kami kat amuna no kasano ti panagtrabaho. Kan ibagakan ko na saan nga agdanag. Takas iti sigod, alalayak lat tati team ko. Diyak ida baybayan. Maragsakanak, talaga nga impursigim ti planom para kada kami kadagiti anak ta. Saan tangaminan nga umububing Cora. Kasapulan nga ipaita amin kadagiti anak ta. Nangro na ti oras ang makadin nata ida. Ta inton dumtang ti panawon ang nakaturpos dan. Inton addadan iti husto nga edad. Mangbukol dan to iti bukod da abiyag. Kaya't sigurado aduduatan to matlangan nga agbati. Nang rugita aduduata laeng. Aglepas ta aduduata matlaeng, Cora. Boss, mabalin kayo kadi ang makasarita may papaniti na patagabanag? Sure, Stephen. Ano data? Kidawak ko mga step down na klangan, boss. Ha? Numabalin, ikan na klangan iti part-time position iti kumpanya. Ne? Sigurado ka iti data? Uwan, boss. Kasapulak kami ti adado nga oras ko para iti pamilyak. Kasta ka di. Dakil di pagbaliwan data, Stephen. Amok dita, boss. Ti pamilyak ti prioridad ko ita. Sige. Suportarak ti desisyon mo. Nga masapul ang nakasagana ka iti dakil pagbaliwan ti biyag mo. Uwan, boss. Ado tinaitulong mo iti kumpanya. Kat maladingita na kiti daytoy ang nagbalin na desisyon mo. Maawatan kayo, boss. Masapul nga pangpangro na kita ti pamilyak. Maawatan ka mat, Stephen. Kat dayawon ka iti kasta a desisyon mo. Sapay la kuma, tagbalin lataan ang nayas ti amin. Cora, nakasarita kon di boss ko. Kaya't pinalubusan na kon. Hindi kinidaw ko kunkwana. Amaksayanin ti trabaho ko ti kumpanya. Nasingpot talaga ti boss mo, lakay. Family-oriented mo't lang kami ni boss. Isa naawatan na, no apayakas siya tinagbalin na desisyon ko. Saan ka nga tama ikawa? Siyempre, pinanawam ti sigud a posisyon mo. Kaya ta sa unday ta, bumaba mo ti income mo. Okay lang, bakit? Umanay mo't para kada tayo ti matgadak. Kan, adanto mo't tin plan-plan ta negosyo saan ka di? Sa bagay, husto ka. Sa anak to na makumikom una iti trabaho, Cora.
At antunan anay nga oras ko para kada kayo kadagiti ubing. Talaga napatag kami kan kapamilyam. Da kami ti priority. Rombang laeng. Napadas kun ti mano atawan ang nakafocus sa kanayon iti trabaho. Di makil dagiti anak ta, ajak napupuutan. Gapoy ti ayat ko ama ipaay amin na kasapulan nyo. Ngam, ti kang runana rombang anay paay ko. Ket, jak na ipaay. Tinananay nga oras para kada kayo a pamilyak. Ngam ikarikora. Manipod ita. Ikagumaan ta nga ipaayan itinananay nga oras dagiti anak ta. Aging ga iti maisina dan tumutten kadata. Gapu tamang bukol dan tumutten. Iti kabukbukudan da a pamilya. Inaramid ko nga rod ti rumbang manang Emmy. Nag-request ak nga ag-part-time aklaangan iti kumpanya pagpapaayak. Tinagisayang ti kaadwan kadagiti katrabahwak ti inaramid ko apanangibat iti posisyon ko. Ngam ti kang runaan na pinanunot ko kat ti maipaay ko a quality time para iti pamilyak. Adamot tanan anay nga urnong mekanikora nga asawak. Ngam ingka gumaan milatta tinangibangon iti basit a negosyo a makatulong para iti inaldaw a kasapulan mi. Itamanang makunak a kontento akon iti panagbiag mi. Nang runak at makitkitak ti kinaragsak ti pamilyak iti inaldaw a panagdadan nami. Tay kunada nga rudan, napatag amin nga oras kan kanito para iti pamilya. Tasaanan a maisubli pa iti oras ken aldaw a mapaluspusan. Sapay kumata nakaibati iti adal ken inspirasyon ti pakasaritaak manang. Agyaman ak unay iti panangidrama yo. Tuy pagayam mo, Stephen. Stephen, pagayam ko, talaga makaitad inspirasyon tuy pakasaritaam. Katnam na maak nga adu ti nakaamiris, apaman anang ngaganda ti pakabuklan ti pakasaritaam. Pudno anapatag ti trabaho ken kinabaknang, ngam napatagmat a maipaayan iti oras ken panawen ti pamilya. Aramidan tayo daytoy aginggat adapay gundaway, tapno awan to ti pagbabawyan tayo iti udina. Sapay kumata agnanayon ti kinaragsak ti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Nalpas daytoy a kapitulo kadagiti amin a napasamak may salaeng ti pulos, ti panagpursigi ken ti pammati ti tao ket saan a mapasardeng. Agyaman kami iti panangeg, intayon manen iti sumaruno a kapitulo. Kablaw, kakabsat, umay kayo dito'y channel mi, ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, no ada tinaisarding nga kwento, saan mo na isao taawan tinangeg, no naisarding apagayat, ken agsublimanen iti rikna. Welcome to channel, comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo, ti episode ita, mabalin nga ti maysa kadakayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Anya ti kunab Herman, agabrod ni bakit mau. Wananang, mapan ka namang gada di balasiw tao. Amoy mo't anauso dito lugar tayo tagab abroad a babae, tanalaklakada ka na makasapol iti trabaho di balasiw tao. Wen, adu nga agpaisun ti kasta dito lugar tayo. Ngam, kasla na alas akitaan, at ti ina ti mapanmanggad iti balasiw tao. Iso umot namin ti kayat na nanang.
Tapno makatulong ka no amang paduras iti panagbiag mi. Adaak ditan. Ngam saan kayo mat nga agrigrigat unay iti biag. Adamat trabahom. Nagtinulong kayo lakit day. Mapadurasyo ti panagbiagyaw asaan a masapul nga agin nadayo kayo. Isumot ti desisyon na nanang. Jakmat kaya't nga aga pa kami, nadyak palubusan. Sa baali mata talaga ti ugali di asawa man niya. Naturad amang panaw kada kayo. Padasan na nanang, tapno amuna ti sasawan na. Sapay ko mga rod, tanasaya at ti kasasaad na iti papanan na. Kat, kasanaw, di sikan ti agaw awer ka nagiti anak mo. Wanen ananang. Total, dadakkel damaten. Amo kakabailan da ko natulungan. Kaya siyempre, adda kayo mat ka ni tatang. Amo ka saan da kami abay-bayan. Talaga ka di adesidido ka na mapanijibal lasiw tao, sita. Wala kay, talaga akayat ko ti mapanagtrabaho ijay, tapno makatulong akan ka. Saan tayo matamakamkam tud saan ka di? Wen, ngam sa bali lat na dyan da urnong tayo. Narigat no pagpursito laang ti matmatgatan. Dumakdak ka lang nagiti ubing. Ad-aduntun ti kastos da iti panagadalda. Iso abay anak nga umadayo, tapno agtrabaho akmatan. May kawa kaming tulakit di kadagiti ubing na awan kanton di balay. Iti damo la dayta, mairuam kayong tumot laang. Sigurado ka iliw da kanto dagiti anak ta. Makamu ka pala kadakwada Impalawag ko mo't ti panggap ko. Maawatan dan to dayta. Ala, sikati makamo. No payagkad-kad tinakam ko pumanaw ka. No iso ti pagayatam. Sige. Umanogotak na roden. Agyaman na, Herman. Di kanto agbabawi anang palubos kanyak. Talaga patuloy nandiyan manugang tati mapanagobra di balasiw tao. Huwag ka now, naka-apply san, or orayan na laangan ti flight na. Ay saus, itapay laang, kasla makit-kita kaun tagbali na kasasadag iti agama. Huwag nga rod Masyanak unay iti anak ta, isuda ka nagiti apu ko ta. No di mo ngabing kabailan na tumngaran ni Herman ti kaya di asawa na. Isumutlat di matultulaw. Hey, bayantan narigat mo ti makibiyang dita. Amangan no mapabasol tanto pa'y iti udi na. Day ka nga rod kat. Kala nga rod tulungan talatan dagita apo ko ta. Kastamat ni Herman nga anak ta. Sa bagay, amo kasaan idabay-bay anti Diyos. Lakay, imawagan ti agency. Ag-flight akon inton sumaron na alawas. Di nasayat nga rod no kasta. Agkuyog kaminton ka ni Susi. Ta agas si dagmat lang ti pagtrabahuan mi. Agandad kayo di papanam sita. Narigatin. Wen, di kagdanag. Adamot ni Susi akadwak. Amok da ita. Kanumawag kanto kanayon tunggal adda oras mo. Tapno saan mo tunay mailiw kun kadagita anak ta. Kan ulitak manen. Agandad kay ti sadino man nga ayan mo. Wen ka di. Kadwami mo ti ikit na ijay. Diyan nangala kada kami. Ala, ipapas mo nga rodan ti amin anabat-bating oras mo dito Pilipinas.
Kanayon nakasaritam, kan bagbagam dagiti anak ta. Wan lakay, kasta talaga ti aramidak. Kalpasan laang ti sumagmamano alawas, nakapanan ije balasiw tao ti asawak manang Emmy. Ididamo, jak ko makayat apalubusan, ta sigurado ang maikawa kaminto kadagiti anak ko. Ngam talaga adisididon, iso atap no awan ti riri, imanugot akmat laangan. Pinanunot ko laangan, para matla iti pamilyami ti amin nga aramidan na. Kan iso siguro ang napanunot ti asawak ti manggad ije balasiw taaw. Pudno a simple laang ti panagbiag mi manang, ngam saan kami mat amakamkamtod, ta maipapaay ko mat amin akasapulan dagiti anak ko, kastamat ti asawak. Ado ti damag nga agtartaray iti panunot ko, no apay a kinabailan na kami nga imbati ti asawak. Nang runaket adu dagiti madamdamag ko ang mapaspasamak, iti estado dagiti agasawa, no agabroad ti maysa kadakwada. Ngam na po na sa amin dagita, gaputa manipod di manon ti asawak iti balasiw taaw, kanayon met nga umawag kada kami. Naimbag tayo mawag ka, Sita. Kumusta ka ditangay? Nasaya taklatamot dito, Herman. Kumusta kayo mat kadagiti ubing? Okay kami, di kagdanag. At daday tayo tayan dananang. Tunggal aldaw kami ti Sabado kon Domingo nga awan sarek day ti pagadalan. Kanayon da mapan iti ayan da lolo kon lola da. Nasaya at mat nga rod tapno maliwliwada. Aywan, amang ano, ada kasapulan nyo dita. Ibagam, tapno manayunak ti ipawit ko nga allowance yo. Saanen? Huston di ipawit mo apara kadagiti ubing. Siya kung ti makaam mo kadagiti daduma ka sa pulan mi ditoy. Sigurado ka? Wen, Sita. Ornungam kit di dita ti sweldom. Tapno iton kaya't mong tagawid. At anton nananay nga ornong mo. Sige nga, Rod. Ibagam tulangan ka dagiti ubing nga imawagak. Astamot ka datatang kananang. Aganad kayo dita. Urayan yung tumanon ti awag ko. Wen, Sita. Di mo baybayan ti bagim Di ka trabaho at trabaho. Agin na nakamat no dagundaway. Sige nga, Rodan. Bye. Bye, Sita. Nanang, kumusta kayo kano ko na ni Sita? Apay, imawag ka di manan. Wen, Nanang, ngam nairanamot niya dito ayan nyo dagiti ubing. Kat, kumusta ngay mo't ni Sita? Nasayat ka nung muti kasasad na, Nanang. Kan kasmarik na kiti panagsarita mi. Talaga nasayat muti kasasad na ijay. Kastaya. Ay kat, nagsayatan ngay. Kan maliwliwamot la ijay, Nanang. Tatunggal day off na kano, mapan iti pagkikitaan mo na pagsasarakan dagiti pada na Pilipino. Agmalmalum da ijay. Iso nga dumot lati makabanding na kadaraan tayo. Ay naimbaglaangan tanasing po dyan natumpungan na nga amo na. Saan nakas ka dagiti na duma madamdamag tayaw, amalmaltratuan dagiti amo na. Uwan nga rod, Nanang. Nagasat ni Sita, tanasing po natumpungan na nga amo na.
Husto tapno di ka mo tagdandanag dito'y anak ko. Kanasaya at mo takanayon nga umawag tunggal at dagundaway na. Kanayon ka nung amin ni awan dagiti amo na nanang. Ta agpapadadamot ni agtrabaho. Iso pasaray ag may salaang amabatbati iti balay ti amo na. Tamap-mapan mo ti ina di amo na, iti ayan ti may sapay nga anak na. Hala, sapay ko mga road tag na nayon na nasaya at ti kasasaad na ijay. Tapno saan mo't akailala ti ipapan na ijay abroad. Ay, huwan gayam, dito'y kayo ang manganan, sakbay nga iyawid mo dagiti ubeng. Tapno saan kanton nga agluto pa, inton sumangpot kayo ijay balayaw. Sige man nga rod nanang. Kat agyaman akmanan. Apay bakaat, nagkapuam, sumipngutan. Napan ko man sinuknalan dagitay apo medya balayda. Di malan kami ni Herman dito itay, sakbayan napan iti trabaho na. Adda ka no overtime na, kat sigurado amala daw nga agawid. Kastaya. Aw, kat kumusta mo't dagiti ubeng ije balayda? Nasaya at mo't. Nangandakit din iti pangrabe. Adda gayam ibati ni Herman akanunda. Mayat ano kasta? Amam, masya na ko niti anak ta. Obra na amin ije balayda. Santo ag overtime pa iti trabaho na. Amang nagsakit mo't iti kastangar aramidan na. Imbagak day taken kuanan. Ngam ko na mo't amay sa kano day taawagas tapno mapunas ti iliw na iti asawa na. Anya? Won, agasamot nga main. Agmalmalam ka nga agtrabaho, sawan to pa iti sangputam nga asawam iti balayaw. Ay, narigat at talaga No, apay mo't nga binata, pinalubusan na di asawa na nga agabrown. Katadamot na talgad at trabaho na. Narigat no tubngaran na di asawa na. Isuatap no awan rirey, pinalubusan na. Ay kawang nga ti pabasulan na itaatakas dyan di kasasaan na. Pinalubusan lamot nga ben. Ang di mo natasardayan apalagi pa di anak mo, Wun, lakay. Day tamot aramidak. Baya, takasaritak tumanan. Nanang, alaan nyo da ito'y. Naimbag lang igatang nyo kadagiti masapsapol nyo dito'y balay. Nay, nagadun nga da ito'y anak ko. Kababain ka ni bakit mo? Nanang, nagtaod kanyak da ita. Sana ka ni Sita. Dagiti la para kadagiti ubing ti kunak nga ipawit na. Ornungon na ijay ti matmatgadan na. Diyan kami kaya tapakibiyangan ti matmatgadan na. Sumot agregriga ti abroad. Nagsayatan nga anak ko. Naimbag man takasta ti kapanunutam. May mayatan ti kasi nanang. Tayo to nagawid. Sana nga agsubli. Tadanton aramatan na itanyaman na kayat ng aramidan iti kwarta anat gadan na. Sa bagay, umanay mo't para kada kayo ti sweldom anak ko. Katuan mo't nanang. Isa mamatak ama urnong amin ni Sita ti kwarta na amat matgadan na ijay. Apay nga tan nga Manong aldaw na san nga mauawag ni Sita. Itaman pa mapasamak ti kastoy. Sapay ko na nga orayin mi taawag na. Saan ka no ada kami ti umawag ijayan na. Ta amangan ka no maera na nga ada ti amo na.
Amangan no pagarupunda ka no at tila makin inawag tar aramidan nan. Ay, talaga amadanagan ak. Amangan no sakit mo tante asawak. Oh no. Ay, Diyos ko. Sapay la kumatawan ti dakas na napasama kita asawa ka di balasiw tao. Makamukan kan ko na Diyos ko. Di mo baybayan ti asawak. Pangaasim. Nalaos ti si Daaw kan panagdanag kumanang Emmy. Ta idinatawanan ni Sita nga asawa kay Jibalasiw taaw, manmanon nga umawag. Saan akas ididamdamo na ijay, amasansan nga awagan kan kumustaan na kami. Idinapalabas ti makalawas asaan apulos nga imawag ni Sita, agkakanaton ti sumsumken iti panunot kumanang. Nang runa pa'y tadyak amo ti isungbat ko, no agdamag dagiti anak ko maipapan iti inada. No jakla pampanunuton ti bilin na, nga urayon milaeng ti awag na, ket di mi awagan ta amangan kanuno madaksan iti amo na, talaga kuma nga awagakon. Agingga ang nakaurayak matlang iti awag, manipod iti asawak. Ni Sita to umawag. Agyaman ak Diyos ko. Hello Sita, bakit? Hello, Herman. Apa nga ita ka lang nga umawag? Kung naklakit din noon yan, tinapasamakan ka. Nagdandanag kami kadagit anak mo. Herman. Oh, apay? Ada ka din napasamak? Agsakit ka? Saan? Imawagak ta. Ada kayat ko nga ibagakan ka. Sapay ko mata mapakawan na. Anya ti kayat mo asawon, Sita? Pakawanan na, Herman. Nagbasulakkan ka. Nagbasulak ka na kayo kadagiti anak ta. Anya? Nakirelasyon na kiti sa bali. Kabayatan ti katak ditoy. Pakawanan na. Awanan ti rupak kay sangok ka na kayo kadagiti anak ta. Anya? Apay ang aramid mo kanyak ti kastoy, Sita. Amom no kasano ti kinapatag mo kada kami. Apay ang nagbalin ka narukop iti kadam dita. Pakawanan na. Makambukan ka na giti anak na. Diyak agawit kalpasan ti kontrata. Ngam di kag danag. Ang tultuloy lang ta ti panagipawid ko iti kwarta na giti anak na. Sana napatag kanyak ti kwarta, Sita. Agawit ka, tapagsaritaan ta dahi ti abanag. Saanan? Lipatan akon, Herman. Nagbasol akon. Iso atak na akon na ito'y ngay naramit ko. Sorry. Bye. Hello? Hello, Sita? Diyos ko. Apay na pasamak na ito'y. Apay.
Pudno ka di day nga ibagbagam, Herman. Una nang, imawag kanyak ni Sita katimpod nunan amin. Isumot lagay masaan na masansan nga umawag. Kasya mo't gaya mo ti mapaspasamak. Daytan, di pagbutbut ngan mi kan itatang mo. Iso ano mabalin, di mi kayat apalubusam nga agabrudya asawam. Tiyak pulos ni namnama ang maramid kanyak ni Sita di kasya nanang. Nagtalagak kan kuan. Mapanik ni kanyo mat. Ajak pulos nagloko kabayatan ti kaawan ti asawak dito eh. Amok dayta anak ko. Ngamso pa di mo tinapasamak. Ni bakit mo tinagloko. Kat anya nga iti desisyon mo ita anak ko. Kinid daw kung agawit ko mataasawak tap na pagsaritaan mitanyaman ang napasamak nanang. Ngam nagkadgad ni Sita. Saan ka nung agawit o ray malpasan ti kontrata na? Kasta ti imbaga anakan ka. Kaya't nga ron sa unday ta. Abas pinili na ti lalaki ang nakirelasyonan na. Ngamda kayo a pamilya na. Nanang, Naglawag anak ko. Hindi kampay iti gundaway tapno mapagsaritaan nyo ti problema nga inaramid na. Ngamsigun kan ka, nagkadkad. Kaya't asawan day ta. Talaga adinan kaya't maurnos pa iti estado yung agasawa. nagsakit na ita napasamak nanang. Kaasimot na kita anak ko. Awan na pulos tamo da iti mapaspasamak kada kami iti inada. Awanan ti marabilam. Tanagdesisyon mo't gaya man ti asawam anak ko. Awanan apulos. Makitam, di husto dya atap kao. Manipod imbaga dya anak mau asahanan nga mauawag dya asawa na. Sabalin ti atap ko, bakit? Diyak laim pagarop, amaramid ni Sita ti manglipot iti anak ta lakay. Di kunam kit day, talaga narokop dya manugang ta. Adaw ti sulisog dya abroad, nangrunakat adayuda kadagiti pamilyada. No saan anatibker ti pakinakam mo, ay saus, talaga masulisog ka. Lakay. Di naman la pinanunot dagiti anak na. Nilakay na ngagsaksakripisyong agmaymay sa amang tartaripato ka dagiti anak na. Ay, awan. Talaga kiti nga inranta di manugang mo tinagaramid iti may kaniwas isot amok. Kaasimot ni Herman, nangruna dagiti apo ko ta. Awan na pulos ang muda iti mapaspasamak iti pamilyada. Ay, sapay ko ma. Tamadairan ni Herman da ito'y adimteng apanubok kadakwada. Herman, manoon at awan tinapalapas sipod ide. Talaga ka di asaan na pulos ang nagparik na kada kayo ni Sita. Saanan nanang?
Jakbatan maawagan din numero nga aramatan na idi nga mauawag kanyak. Talaga siguro alinipat na kamin kadagiti anak na. Ay, naturo di asawa man ako. Kinabailan na alinipat na giti anak yo. Naalas nga ramid ti maysa nga ina. Amo na nga minadyak to pulos baybayan dagiti anak minanang. Uray pay. Uray dagiti la kumaanak yo ti pinanunot na. Saan na kumapinutod ti komunikasyon na kadagiti anak yo. Dahil tamat tiyak pulos maibero ka ni tisongbat nanang. Di pa ikot kaya ito nalagi pa dagiti anak na. Herman. Nga moray no kasi ti inaramid ni Sita. Diyak kahit agurayan dagiti anak ko ti inada. Taoray balik-baliktadan tayo ti lubong. Inadalatan ni Sita. Ngamga po iti inaramid na panang putod iti komunikasyon da nga giina. Kaguran dagiti anak ko ti inada. Di mo mapabasol dagiti anak mo, Herman. Adan nanay a panunot da. Maawatan dan dagiti pasamak. Nasakit mat para kadakwada ti inaramid ti inada. Nagruna ita nga uray na bayagan a panawan. Awan pay lati kasukat ni Sita di tapusom. Nanang. Awan ka din Apolos ti panggap mo ang makiasawa man ang anak ko. Panawon mo ten tapno agragsak ka. Tapno adda makatako na inay mo itibiyag. Dahil lang ti ipodnok kada kayo nanang. No painapno iti gura ti pusok gapo iti inaramid ni Sita pa ng talikod kada kami. Ruming bawlat at ipanagayat ko kankuana. Awan pa Apolos tinakariknak iti kas iti panagayat ko iti asawak. Talaga nga impamaisamlaangan ti panawon mo kadag iti anak mo. Wan nanang. Isuda lang ang tiliwliwak. Kan tinabatbati apakalaglagi pa kita asawak. Anak ko, kasanukan to no danton bukod da pamilya. Agmay-may sa akanton anak ko. Ni kamot nga rud bumato ka ni tatang mau dito irabaw ti daga. Saan da kapag danagan nanang? Amo ka didak to baybay ang dagita anak ko. Sa bagay, napadakkel mo ang nasingpot nga anak dagiti apukok. Iso nga amok adida kan to baybayan nga amada. Wan nanang. Kat na apo Diyos lang ang timakam mo. Nanyapay dagiti mapasamak ka dagiti masungad nga aldaw. Italag kun ti amin iti Diyos, nanang. Adon atawan tinapalabas, manipod tinalikodan na kami ti asawak manang Emmy. Ngamdyakon ng asawa Apolos. Impamaysakon ti atensyon ko kadagiti anak ko. Ita dandanidan agturpos iti panagadal damanang. Katnam na maak nga agbalin to anasaya at tibuklan da pamilya. Tadida kayat ama ipada da iti kas iti napasamak iti pamilyami. Napalaos ti panangipatag kanyak dagiti anak ko manang Emmy nga iso ti mang parparagsak kanyak. Maipapanmat ka ni Sita adadamag mi nga adda kanumeten anak da iti lalaki anang isukatan na kada kami. Ngamdyakon kayat ka amwen no sa dino apaset ti lubong ti ayan daitan. No pay nasakit ti naramid na kada kami. Kararag kulat ta asapay kuma tanasaya at ti kasasaad na iti sadino man nga ayan na ita. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Herman. Herman, pagayam ko. Kabayatan abukbuklen mi ti pakasaritaam.
Di mi malapdan ti aglwa, gaputakas la marikrik nami ti saem iti barukong mo. Ngamdayawon ka, tanasaya at kalata iti likodan ti inaramid kada kayo ti asawam. Di ka pulos na gimula iti sakit tinakam kankwana. Kat day tatimang palpalagaan iti biyagyo. Tati katukad ti inaramid ti asawam, iso ti good karma asimmangbay kada kayo a pamilya. Amok ang nakaibati iti adal ti pakasaritaam kadagiti dumdumngeg iti programa tayo. Kararag ko nga ipaayan na kapay ti Diyos iti atidog a panagbiag. Tapno matarabay mo pa'y dagiti anak mo, aging ga iti addanton bukod da a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Daytoy a kapitulo nang ipakita manen ti rigat ken panagsagrap ti tao, ngem adalata tinamnama iti patinggana, agyaman kami iti panangngeg. Sumurot maneng iti sumaruno a kapitulo tapno magun o diopay dagiti sabali a pamati ken pamati.